La'u folauga mai ana mua. Tō mai timuga matangi mawha. A e alo pea i luma lou vaa. Seia vaai le motu tufua. Alo, alo, alo la'u foe taunu lo faamoemoe. Pulotu, alo mai. Alo, alo, alo la'u foe taunu lo faamoemoe. E fiafia Papalii i le tamapaua ae le polaga o Samoa le atunuu e ou te toe ofo alofa ia ma ou faatalofa atu i lau tapuaiga aemaise foi o lau sila maimoa i le polokalame faifaipea Papalii ma motugaafa faatamapaua ae le polaga. Ou te faatulima atu ma faatalofa atu ia te oe Samoa le atunuu pele. Malo le folau manuia, malo le pale. Faamalo le faatoatoa, faafetai i lau tapuaiga, faafetai le tatalo. A, lele ua mafai ai Samoa e le atunuu, ia, ona tatou e fevaaiai, feutagai. Ua tapai ma ua tatago i ula i le alofa faifaipea o le Atua o Sapaota, ia, i lo outou soifua folau, i le folauga ma le asaga, ae o le ola faatauvaa, Papalii lenei fio i vaa taula mo le lua, le tamapaua ae le polago. Faatalofa i le tapuaiga a nai ou tuaa sinasina ma matua o lele lava sa o latou po le fala. Ula i ula i le tapuaiga i maota ma laoa. Afifio maia, tala mai aao, faafetai i lau tapuaiga. Ae a le paia o oe Samoa potopoto i ona tupu, tapaau, tamalii, failauga, le tapuaiga ia faletua ma tausi, saoao o tamaitai, le malosi o le nuu, seia oo lava i se aupito itiiti o le au tinifu, taitai no ta totofi ma filifilia o Samoa i le tafatolu o le ta faigamalo. Ofo alofa ma faatalofa atu ia i le tapuaiga a Tama Sa o le Talalelei, i faletui o le galuega paia a le Atua i totonu o nuu ma afioaga. Malo le folau manuia, malo le pale, viia le Atua o Sapaota, ia, ua mafai ona tatou toe feutagai, fevaaiai, faatasi foi, feiloai i luma o nuu ae le o tua o aai ma afioaga. Ioe. Mea lea Samoa e lou atunuu pele, ia afifio maia laia. Tala mai aao o le paia o oe Samoa potopoto i le Maota nei. Maea tapena foi le alofā o le Maota aua lava le tafalatoso, ae o le faaiuga o galuega fai o lenei vaiaso, le avatū ma le aumai a o mea sa tutupu ua tutupu, ma le anoanoai i Samoa e o mea o lo o folifoli mai o le a tutupu, ia ma mea ua tanumai ae le tutupu, ia, i le ta malaga faifaipea. Le viiga lena o le Atua o Sapaota lenei taeao Samoa e lou atunuu e, ia, e lagona ai pea le faatauvaa o la outou auauna. Ioe. Ou te faafeiloai atu i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ioe. Pei se mafuie le mea lea e tau oso mai. Ia, o aga o le faaiuga o lenei vaiaso sa i le folauga ma le asaga. Ioe. Se i fai se tala. Na mai lo outou paia ma lo outou mamalu ia i lenei vaiaso sa, ae o se vaiaso sa puupuu foi i le soifuaga ma le asaga. Pei lava ona tatou i ai, ia, i le kalena o le soifua ma le ola. Ioe ma lava talitonu Papalii i le tapua, i lau tapuaiga Samoa, ia, o lo o sologa lelei ma sologa manuia fuafuaga uma, faaleaiga, faaletagata, faalemafutaga, faale-ekalesia, faale-Malo, ia, i tulaga e pei ona i ai tofiga, feau ma galuega, sa fitaituga i ai le paia o oe Samoa potopoto. E le gata i le tapuaiga i fanua, le tofi o oe ma Papalii i le tamapaua, ae le polago mai le Atua o Sapota, the beautiful Samoa. Ia, ae o totonu foi o Aotearoa, Niu Sila nei ma le aai o folauga e pei ona ou tufono ma ou tuualaga atu ai i le aai tele i Aukilani, ia, ma isi pitonuu o le atunuu nei. Talitonu ma ioe le faamoemoe, o lo o manuia le tapuaiga a le ta atunuu mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti i totonu o Ausetalia, le Malo tele o Meleke, ia ma isi tafa o le kelope i so o se matavao o le lalolagi nei o lele ua aina ma ua saili malo i ai ia le faatamasoaliiga i le paia ma le mamalu o Samoa potopoto e oo lava i atumotu o le Pasefika. Aloha i Hawaii, ae a le tapuaiga i o ta uso tuofe ia le Malo i Sasae ia Tutuila ma Manua. Malo laia le folau manuia, ae liuliu alo mai au fofoga alofa oe Samoa ma lau tapuaiga. O le ta polokalame e faifaipea, ae o le faaiuga foi o galuega fai, ia, i lenei vaiaso sa i le folauga ma le asaga, o aso ua foai mai e le Atua i lo outou soifua ma lou ola faatauvaa. Ioe. Ua e tagai ane Samoa i le atunuu pele i tulaga e pei ona i ai le auga o aute ma le autū o le lauga a Papalii. Ua atoa i ai le lanu o le nuanua, ia, i le taamiliga o le soifuaga ma le lalolagi lapotopoto. Lele o lo o outou soifua ma ou ola ai, ia seia oo mai i lenei taeao liugalua, ua i ai le tasaga ma le tafolau o le asono lenei. O le masina o Aperila, le masina 4 o le 2024. Ae i le taimi lenei i totonu o Aukilani le aai o folauga o lo o i ai le tufono o le tuualaga Papalii lenei ma le tuuvaa ua 18 minute, ia, ua tea ai le tulua o le aso, le ta o le 12. Ioe. Ae fai mai le auga o aute ma le autū o le lauga a Papalii. A, o le upu tautino o Samoa, e le itiiti e anoanoai mea ua tutupu i le ta atunuu. E fai o le faamasinoga ia i latou ua latou soli le Tulafono. E fai foi o totonu o nuu ma afioaga i le pule mamalu a alii ma faipule ma i latou ua latou tea'i tui i tulaga ua i ai Tulafono faalenuu, faale-afioaga i totonu o le ta atunuu. Ae o faalapotopotoga eseese e oo lava i le Ekalesia a le Atua, ua o tatou soli ona faavae. Ona a lea? Ona le maua lea o se toa. Ua le maua foi se filemu. Ua va le fogatia i le va nonofo, le va tagata, ona o le malosi o le fili ma le tiapolo. Satani ma ana au. Ua le mafai ai e le tagata soifua pei o oe ma Papalii lenei e talanoa atu Samoa, a, ona ta savavali i ala o le Alii. Faatoa uma atu nei lava le Aso Maliu. Ioe. Talofa e i le alo pele e tasi o le tatou Tama o i le lagi. Puapuaga, tuufeanu i ai tagata, fetogi i maa, o upu ma faamatalaga seia oo lava i luga o le sataua. Maliu o ia ona o oe ma i tatou uma. Ioe. Ai le auga o aute ma le autu o lagona ma mafaufauga e pei ona i ai le taualuga o le motugaafa faatampoua ae le polago o Samoa. O lea ua manino i lau tapuaiga, ua manino foi i le taumulimuli a Papalii, ae o le tuumumusu o le tapuaiga a Poloto, sole, e leai alii. O le matua toatele lava. Ioe. Lea la ua maua taitaia le au gaoi, le au faomea. E le fou i ai le tufono le tuualaga faatampoua ae le polago mai lava i le uluai aso. Na tatala ai le avea i ou mafaufauga, o lea ua agai atu ina ova 600 tatou mafutaga i fesootaiga faaneionapo, aemaise o luga o le YouTube. O le uluai vilo a Papalii na tuufono ma tuualaga ai, o le toatele o le au gaoi ma le au faomea i le ta tofi na foai mai e le Atua o Sapaota, the beautiful Samoa. A i lenei vaitau o le soifuaga Samoa, ua talalasi, ua logoʻi logoʻā tulaga e pei ona i ai le au gaoi ua maua a le NPF ma isi Matagaluega a le ta atunuu ma i latou na tofia ma filifilia, a, e tautuaina Samoa. Ai le NPF i lenei vaiaso Sa ma lena vaiaso Sa na se i mavae atu nei ma le masina na se i mavae atu nei seia oo mai i le amataga o le masina lenei. Ua itiiti tala o alo i tala o le NPF o le ta atunuu i Samoa ai. Lea la ua maua le au gaoi. E fai la si taua o mailei puaa ia e, ioe, ua taunuu i le ta atunuu. E foliga mai o mailei puaa nei Samoa ai, ua i ai lona aoga, ma o lea ua tino mai, o foliga o mailei ia na faaaoga e le susuga i le Papalii. Ioe, Panoa, Tavita le leoleo mamoe, Moala, le Taitaifono, le Taitaifono o le Komiti Faafoe a le NPF. Ae o mailei foi nei Samoa e, e foliga mai o tulaga ia na faataatitia i le anavatau ma manulauti o tulaga e pei ona i ai le avatu ma le aumai a le faigamalo na e filifilia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, le faigamalo o le aso lenei. Tatou te faafetaia ai le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva ma le Matagaluega i lana Afioga i le Alii Minisita le Susuga i le Laauli a le Malietoa. A, sole e fai si taua sole o mea ua e faamaite i tulaga e pei ona i ai ia le taua o mailei puaa Samoa ai. Ioe. Ua ou taua lana Afioga i le Alii Minisita, leaga o le vaiaso lenei Samoa, ia, tasi lea mataupu sa tapisa ma le mautonu i ai le tufono le tuualaga, ae o le taufaaleaga a sui o le Harold PP, ua outou faafofoga ma molimauina, ae a le taumulimuli ma faamaumauga a Papalii i le tamapaua ae le pola, a, se ua sataitaliga le faafofoga a Samoa i lagona, finagalo o le Afioga i le Minisita lea, le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva le Susuga i le Laauli a le Malietoa. O mea uma na te folafolaina, o mea uma e talanoa ai, o mea pepelo e le taunuu. Ua a le vaiaso lenei? Ua taunuu le anoanoai o le faamaite ma folafolaga. Ia, na toso i ai le fala a le Afioga i le alii Minisita, le Susuga i le Laauli a le Malietoa. O lea e matau atu e foliga mai ia, e 5 itumalo i Tumua o lea ua tatala i ai tulaga e pei ona i ai mailei ua taunuu i lo ta atunuu Samoa. Ia ua lava le anoanoai, ia, o mea tataa i le togavao. Ia, puaa nifo, puaa aivao, puaa sua. O povi, o solofanua, o taifau. Ioe, e oo lava i moa. O le anoano ia Samoa e o mea e tatou te silafia ma iloa. Sole, e leai e le o toe taafale meaola nei. Ioe. Ua tataa i le togavao ma ua faaleagaina ai ma faatafunaina ai le anoanoai o galuega fai a le tagata tausifanua. Ioe. Lea la ua matau, sole leai alii e fai si malolosi. Ioe, o mailei puaa ia ua taunuu i tatou. Aemaise o faataitaiga, ia, lea ua salalau ata. Ioe, na ona pau ifo lava solo o le upega. Ioe. E le tasi e 10 ma ona tupu. Ioe. Puaa ua sisili nifo. Puaa ua tatou taua o puaa aivao, o puaa tataa. Ia ma so o se meaola Samoa e vaefa vaelua, ua faatumulia ai le laueleele i le ola le mafaufau ma amioga fufua ua o latou faia, ua le mautonu i ai o ta tagata. Le taua lena o mailei. Ia. Lea ua auau i ai lagona ma mafaufauga, ae ua avea foi ma autu o le lauga faatamapaua ae le polago i se motugaafa ona o le tuumumusu o le tapuaiga. E pele ia Papalii i le tamapaua ae le polago o le tapuaiga a agaga o outou tuaa ma o tatou matua, le tapuaiga a Pulotu. Ioe, o le mea malie lea. E faamauina le agaga o le faafetai i le faamalo i le taulagalaga ma le faamaite a Lana Afioga i le Alii Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. O le tasi lava tulasi mea ua e talanoa ua taunuu i le agaga maualuga ma le auga o aute o lagona ma mafaufauga o le faigamalo ua tulai mai i le aso lenei Samoa, a ia aua ne i ola faalolo o ta tagata. Ia tutusa le tagata maualuga ma maua mea, ma le tagata lima vaivai ma le taualoa i le soifuaga o lo o soifua ai o tatou tagata. Aua o le mea lea sa tupu i le 60 tausaga ua i ai le asaga ma le folauga talu ona tulai mai le ta Malo Tutoatasi. So, ioe, ia ua pei lava na o tama maku o i latou e maua mea. Ioe, a savavali mai e pei o ni tailo foi i le savali a Kolokoka. Ioe, pei ni fitafita. Ioe, tama foi na e le taitai autilo faapea i lalo ia te oe ma Papalii lea e talanoa atu, seiavagana ua ia manaomia oe ma au e na te faaaogaina. E saili ai ana mea, ona faaaoga loa lea o oe ma Papalii i le tamapaua ae le polago. A oo ina maua, ona galo lea o oe. O mea na sa tutupu i le faigamalo a le HRPP. Le faigamalo na tulai mai a, o a upu sa outou faafofoga ma ou faalogo i ai, ua na o lauia e i totonu o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Le faigamalo latou te le fiafia e ai le eleni. E fiafia lava i latou i le alaga o le povi, le alaga o le puaa aivao. Ioe, na ave i ai le faamua. E talanoa lava latou o pisupo, 3 pauna, 6 pauna. Ae talofa i le Samoa. Ai o i na mafua ai le tuualaga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi a le Samoa mativaelo. Le Samoa na aai ona tagata i ponaivi o moa. Faavasega e oe Samoa le iu o upu ma faamatalaga. Leaga e ogaoga ae le faagaloina le ogaoga lea o upu i le taeao liugalua lenei, ina ua malama Samoa ma ua suluia le atunuu i le malamalama o le agalelei taumulimuli o le Atua o Sapaota. Le aotelega lena o mafaufauga o le a oo i ai le faamatalaga mulimuli mai Samoa e, ia, i lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa i le auga o aute ma le autu o le lauga faatamapaua ae le pola e pei ona i ai le asaga ma le folauga, ia o lea ua Aso Toonai. Ia, o le aso 6 lenei o le vaiaso sa, ae o le aso 6 foi lenei o le masina lona 4 2024 e pei ona i ai le folauga ma le asaga, ina ua afa tonu le itula e 12, ia Papalii i le aai o folauga o lo o i ai le tuualaga ma le tufono. Ofo alofa atu i le au aiga o Papalii lea ua faatasi mai le susuga ia Taleni Laga, faafetai le mafuta mai i le tatou mafutaga i lenei taeao. Faatalofa atu Papalii. Faafeiloai atu foi Papalii i le tamapaua ae le polago ia i le uso ia Falefitu, faafetai le mafuta mai i le ta mafutaga. Iosea, faatalofa atu Papalii i le tamapaua ae le polago, o i latou nei mai le atunuu o Melete i ona isetete eseese o lo outou afifio ia ma alaalatai ai. Ofo alofa ma faatalofa atu i le susuga ia James Esera lea ua mafuta mai i ta mafutaga, ia aemaise foi si ou uso ia Grace Charles, faafetai le mafuta mai ia Papalii. Mani Saumani, faafetai le mafuta mai. Ia aemaise foi o lea ua tau mai le sa o le susuga ia Sulia Toomalatai, ia, mai le aai tele o Sini i Ausetalia i lenei taeao i le ta mafutaga. Ia aemaise foi o lea ua mafuta mai foi si ou tina ia Marieta, faafetai le mafuta mai ia Papalii ma le auaunaga faifaipea, le tufono ma le tuualaga, ia, ma le anoanoai i Samoa o le au aiga. Papalii lenei le tamapaua ae le polago i tafa o le kelope. Ioe. E masani ai le tatou mafutaga i aso faipea i le taimi o le tuualaga ma le tufono ma le tuvalaau o Papalii, fesootaiga faaneionapo. Ioe. O le aso 8 le vaiaso fou. Ioe. O le a faapena ona toe valaauina ai ia tulaga o le mataupu, ia, i luma o le Faamasinoga Maualuga a le ta atunuu, a le Susuga ia Samuelu Sua ma si ona toalua. Ua manino lau tapuaiga Samoa i tulaga e pei ona i ai le mataupu. I le see tuagalu ai o le sa tulai mai o se tasi o loia toa i totonu o le ta atunuu, ia, le Susuga ia Fetuula Gaia, ia, ona o tulaga e pei ona toe migoi mai ai le aufusu a leoleo, ma i latou lava nei o lo o latou faia lenei mea faaletonuga i le Matagaluega o Leoleo, lea la ua see tuagalu ai ia le sa tulai mai lava i le amataga, le Susuga ia Fetuula Gaia. Ae ua i ai loia ua faatulagaina o le a tutu latou te finauina le tatalaina o Samuelu ma si ona toalua ia Sivai. Ia, e pei lava ona taofiofia ai, ioe, e le Komesina o Leoleo ma leoleo o le ta atunuu, ia, le molimau ola ma le molimau toa lenei i le mataupu hit and run. A maea la le aso 8 Samoa o le a tatou talia i lau tatalo ma la'u foi tatalo, ia, ona tulai ai lea i tulaga e pei ona i ai le aso ua faatulagaina, le aso 20 o Me e valaauina ai le mataupu ma o le amataga lea o mea uma. Le tali lea o tatou talosaga, o le upu tautino lea. O le tali lea o le tuualaga ma le tufono, o le tuvalaau. Samoa potopoto ma Papalii i le tamapaua ae le pola le finauina o le amiotonu. Ioe. Se o tatou sailia po o fea lea e tifa solo i ai le fasi o le tagata. Titifa atu ai ma i latou o latou taumafai e ufiufi le tamaimoa lea. Sole, ua matuai mole le tamaimoa, sole. Ioe. Ua atili ai ona mole lenei tamaimoa i le fiu lava e ufiufi, ae ioio mai lava. Ioe. Talofa e. E sau taeao malama o le Atua. Ioe, e le solomuli lava le tufono ma le tuualaga, e fa momoli le finagalo o Samoa potopoto. Aso 8 le vaiaso fou, ia lea ua aso 6, 7 aso Gafua o le vaiaso fou o le a sau nei, ia e toe valaau ai tulaga e pei ona taofia ai pea ia le susuga ia Samuelu, talofa e, e le o se fasi o le tagata, e le o se moetolo, ioe, la e taofia ai, defamation. Le amataga o si a tatou amio, a ua mimilo, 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 ova 100+ moliaga i le tumuai o Samuelu, ae 60+ moliaga, ia ua faatietie i tauau o si ona toalua. Ua le gata la i le ulugalii lenei, ia, a o lea ua molia atu ai foi, ia, le faipule, o se tasi foi o taitai leoleo, ia, ma se tasi o leoleo sinia o le ta atunuu, ia, aemaise foi o se tai alo o le ta atunuu o lo o faapena ona aoaoina i le Iunivesite i Papaigalagala, ia, ona o tulaga lava o le galuega faatusitala. Se le matautia o le mea. Ioe. Mea lea ua tu ma e maa ia au si a tatou amio. Aua lava ne i galo i lau tatalo Samoa e, ia tulaga e pei ona i ai mataupu nei. Ae le solomuli foi Papalii le tamapaua ae le polago e taumulimuli pea, e pei lava o le pese. Na tatala ai le ta mafutaga i le taeao nei o se pese ou te fiafia i ona upu ma le ma lona fatuga. La'u folauga. Le folauga lea a oe ma Papalii. Le tatou folauga fai faatasi lea Samoa e, a, o lo o alo pea i luma lo ta sa, se i o tatou saili pea ia taulu taulu tulaga e pei ona i ai le soifuaga i le avatū ma le aumai, a, maua le filemu tonu, maua le amiotonu, lea tatou te tulituli aupuina. Ioe. Ae ua ou manatu Samoa i tulaga i se aoaotetele e pei ona i ai le folauga ma le asaga a le Faigamalo na ta filifilia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, mai lava i le amataga seia oo mai i le taeao liugalua lenei. Ina ua maea le faiga filifiliga i le aso 9 o Aperila 2021, Samoa e le faigofie. Na oo lava ina ua faatautoina le faigamalo na o tatou totofi ma filifilia faapaia i ai le Atua i lalo o le faleie i le malae o le faautugatagi a Samoa i Mumu. Ioe. Luga lalo tulaga e pei ona i ai i faamasinoga i le avatū ma le aumai. E oo mai lava i le aso lenei Samoa, e le o itiiti lava. O lo o fetuleni mai pea le anoanoai o mea e ao ona tatou vaaia faatasi se taunuuga i le taunuuga e taoto ai ma toa i ai mea o lo o tulai mai i le folauga a le ta atunuu i le vaitau lenei. Tasi lenei o vaega o manulauti o galuega fai a le Faatuatua na fofola i lau tapuaiga Samoa. Samoa le atunuu e, a tō mai la outou pule i o matou tagata, o le a matou taumafai e toe faafoi le vai i le mea na tafe mai ai. O Tulafono, o le anoanoai o mea uma Samoa, ua molimauina e Samoa potopoto, ua na o mea malepelepe ma mea masofasofa, lea sa matua iloga ona talepeina ai e Tuilaepa ma le Vaega, amata mai lava i le faavae o Samoa ma le anoano o mea o tutupu i le ta atunuu. E le sese. O le upu tautino lena. Lea ua manino tulaga e pei ona i ai, ma ua malamalama le tapuaiga a Samoa potopoto. Ai le aoaotetele o lagona Samoa. O lea ua 3 tausaga o le saofaiga ma le nofoaiga. Le anoanoai o mea o lo o taumafai le faigamalo na outou totofi ma o tatou filifilia, se i faamama, se i taufufulu, se i tau teuteu ma tau faasaosao pou o le fale. O le a le anoano o ni mea ua maea tapena? Afai tatou te talanoa i le Palemene mamalu o le ta atunuu na filifilia ai Taitai o le atunuu e agai i le Maota lea Samoa, e le faigofie mea na talepe e Tuilaepa ma le Vaega le Maota Fono o Samoa, le Palemene a le tatou. E fai si tele o mea na talepe. Ioe. O le a le mea sa outou molimauina ma ou vaai i ai i le Maota lea? Avea le Fofoga Fetalai ua na o se teu fugalaau. I le vaitau o le HRPP ma le Paeaiga 16 seia agai i tua i le taimi na tulai mai ai le HRPP o le Fofoga Fetalai, ua na o se teu fugalaau. Ia ma usu loa lea o le pese. Ia. Tasi lea vaega tele sa tau faasaosao ma faaatoatoa le maualuga, le malosiaga o le tofiga e faapaleina ai le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa. E tele mea sa tutupu i totonu o le Maota. E tasi lava le leo sa outou faafofoga ma ou faalogo i ai. E tiga lava le faananau atu o i latou na filifilia i itumalo taitasi, ae tasi lava le leo. Ioe. Ua na o Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ua le taeao liugalua lenei. Ua amata vaaia le atoa o lanu o le nuanua i le faataotoga o le Palemene mamalu o le atunuu. Momoli ai le faamalo ma le faafetai a i lea vaega o le galuega fai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i lona tulai mai. O le faatinoina o a latou galuega fai, o le faataotoina, o le talanoaina o tulaga e pei ona i ai Tulafono, le mafuaaga foi lena na matuai malepe ai ma le Faamasinoga a le atunuu i faiga lava a Tuilaepa ma le Vaega. E le fou. Ioe. O a mea ua masofasofa ma faaletonu i le Faamasinoga a le atunuu? A tatou talanoa i le 2020 ma pili na pasiaina faatatope, ae o le a uma lava le nofoaiga 16 o Samoa. E le gata ina matua faamalepe ai le Faamasinoga, ae o le malepelepe masofasofa o le faavae papa o le atunuu. Ioe. Le aafiaga o tatou tagata, le vatapuia ma le va nonofo a o suli ma feoi o aiga. Ae a le va nonofo ai o le pule mamalu alii ma faipule ma so se tagata soifua i totonu o nuu ma afioaga. Na oo lava i le mamalu o le Atua, i le vatapuia o ta tagata ma le aufaigaluega totofi a le Atua, na matua oo lava i ai le limatamatau o Tuilaepa ma le HRPP. E le i kikili. Afai ou te talanoa i le Faamasinoga i tulaga ma le anoanoai o mea ua faamalepeina Samoa, a, e ao ona tatou patipatia i le taeao liugalua lenei. Le galuega fai ma ua faatei ina ua tumaina e le musumusuga a le Agaga o le Atua le Afioga i le Faamasino Sili o le atunuu. Sole! O lava le gamoe. Ioe. O la sa gamoe e le i tofi atu oe e te moe ma e faaluelue i le tulaga e pei ona i ai le nofoa Faamasino Sili. Le a le uiga o le faamatalaga a Lea ua aumai le tali i tulaga e pei ona va i le fogatia i le afioaga o Afega, Leauvaa, Saleimoa, Tuanai. E le o toe po malae Samoa i le mataupu. E ui i nei afioaga i le Tuamasaga i tulaga e pei ona i ai faaiuga a le Faamasinoga, ma le aafiaga o le tamaliiaga o tagata, ma le aafiaga o le soifuaga o tatou tagata i ia nuu ma afioaga. A. Ae na e nofo tatalo Samoa ai, leaga ua aafia atu ai ma le tapuaiga i Tumua, Puleono i Salafai, o Aiga i le Tai i le Vaa o Fonoti i tama ma aiga o aiga ma tama. Le aafiaga lena. Ua aafia atu ai ma le au paia i le tapuaiga tatalo leoleoa a faletui o le Talalelei i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga. Ae ina ua aumai le faaiuga ma le faatonuga a ana Afioga i le Faamasino Sili i le vaiaso lenei Samoa na ou patipatia ma faafetaia le alofa o le Atua o Sapaota. Le a le mea na aumai? Na eueseina ai tulaga e pei ona i ai le faaiuga a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Taofi i ina. Le ora na aumai ma faapea atu ia Fata ma Maulolo, aemaise foi Tuala ma Sala, Tevaga ma Vaifale, se i gata afilima o kou mea na e fai. Stop. Tuu mai se i toe tagofia ma toe tilotilo lelei le Faamasinoga i auala ina ia faapea ona maua ai le toafilemu ma le nofo lelei, ma ia faasaosaoina ai mea ua tulai mai. Ese le taua. Aua foi o le mea manino Samoa, e leai e le fou e afua i lenei tausaga, e masalo po ua laka i le faaono faafitu ona agai i afioaga nei i foga o le Malo. Aumai lava le faaiuga a le Peresetene o Fanua ma Suafa, leai. E taua le iuga o le 1963, e taua le iuga i fea, taua le iuga i fea. Aiga ua aafia i nuu ma afioaga i eleele e patino ia Fata ma Maulolo, Tapena ma Oese. Talofa e. Le 2020 ma lona Tulafono. Le ogaoga lea o pili e tolu, lea na faataunuu e Tuilaepa. Le faanaunautaiga o Tuilaepa ma le Heropipi i le misitelio sa natia. Ioe, lea na faatino e Fata ma Maulolo. Tulou, suafa, tulou nuu ma afioaga. Le malosiaga lea o le talepega e Tuilaepa o le faamasinoga a le ta atunuu, a, na matua gata i ai i i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le Peresetene, le faaiuga o mea fai. Tipi ai i le auala laupapa lea sa ui atu ai o ta tagata, oe ma au. Agai atu i luga i le faamasinoga maualuga o le ta atunuu, ina ua aafia le faasinomaga o so o se tagata. E le itiiti la le galuega fai a le faamasinoga a le ta atunuu, lea o lo o tau tapenapena ma tau faasaosaoina. E pei ona le o toe po malae Samoa na agai ai tua le Afioga i le Minisita o Faamasinoga a le ta atunuu, aemaise le Pule Sili o le Faamasinoga a le ta atunuu, le Susuga i le Papalii Ioane le Papatiso ma le aufaigaluega, e toe fesiligia le tofa, le moe ma le faautautaga i nuu ma afioaga ma itumalo o le ta atunuu i na tausaga na se i mavae atu nei, ona o le toe tau tapenapenaina ina ia toe faasaosaoina le anoanoai o mea sa tulai mai ma talepeina, lea na matuai faamasofaina e Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le Heropipi. Ioe. O ta tagata na lau mai fafo e faafaigaluega i totonu o Niu Sila, Ausetalia, agai i Tutuila, po o fea lava. Tasi lea mataupu ogaoga na tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma taumafai e fufuluina le manu leaga sa i ai i totonu ona o taamilosaga a i latou ma e na faatinoa galuega faavaitaimi a le ta atunuu ma sue mea ai o tatou tagata. Lea ua amata tilotilo atu ma maimo atu le tapuaiga a Samoa, a, ua taotoga i taotoga manuia tulaga o lea foi faamoemoe. Momoli ai le viiga i le Atua i le anoano o mea nei sa tau fufulu e le faigamalo na ta filifilia mo ta totofi i Samoa. Soifua maloloina, Matagaluega o Aoga, galuega tetele a le atunuu e oo lava i le EPC, e le itiiti. E anoanoai mea na tulai mai e oo lava i le fesootaiga a le ta atunuu ma le anoanoai o mea ua malepe fepioai ona o taupulepulega lava i se misitelio sa natia ma le faamoemoega Samoa na i ai i le tamaloa mai Lepa. E leai se isi e faatoilaloina lona malosiaga. Le tamaloa na faapea ifo i ona lagona, A, e le o Nepukanesa ea lenei? E le o Tuilaepa ea lenei? Talofa e, ua le taeao liugalua lenei. Ua ai palapala ma ua ai le mutia. Le faamaualuga lena. Le faasiliaupule lena o le tagata sa manatu i ona lagona Samoa. I'm the man. Ua na o au tagata poto o Samoa. Fai mai le talanoaga a isi toeaiina ia te au, Pali, tolo le matua malosi lava o le toeaina o Tuilaepa. Ou fai atu, oi oi, ua 80 le soifua o le toeaina. A lea tatou te vaai atu lava o la e titi tataha. Na fai mai lea o tala a isi toeaiina, ua le mautonu o latou lagona. A, afai o le malosi lea o Tuilaepa Sailini Malielegaoi, o lona uiga o la e silafia e le Atua mea sa ia faia e sasao, e leai ni mea sisipa. Fatu sao lelei. Ae aua ne i galo ia i taua ma i tatou uma, e eseese finagalo o le Atua e aumai i tagata ma lana e fai. Ioe. O la e faamalosi Tuilaepa leaga e tatau ona end Tuilaepa i Tanumalala. Aua ne i vave faamaia Tuilaepa, aua vave faatitoa le Tuilaepa. Leaga e sau tau Tuilaepa e tilotilo i ai fofoga mamata o Papalii, fofoga o Samoa ma ou mata, i se faaiuga e oo i ai le tagata faasausili, faasiliaupule, faamaualuga. Ioe. O lau lena tali i tulaga e pei ona i ai, leaga e le o toe po ma le Samoa. Na outou silafia le faanaunautaiga o le sa tulai mai e avea ma taitai o le Ekalesia i lana mamoe, Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Le lauga o le Senituli, lea ua u mai i lona tua, ae olaola pea upu ma faamatalaga na molitai mai ia Samoa potopoto ma lana tapuaiga. Na ou fesili ia Tuilaepa, Ioe, Tuilaepa, e le i oo i le taimi e te faamavae ai. Talia Tuilaepa, e le mafai ona ou faamavae. Aisea? Leai ma se isi o i latou e agavaa. Le a le mea lea e tupu i le taeao liugalua lenei? Na mate poto le Sao Faapito. Na mate popoto i latou sa i totonu ma faamavae mai upu fai o le Malo. O kokiga lena. Ae le i mate poto i ai latou na taumulimuli pea ma fiafia pea, e latou te sonitia i o latou pogai isu, manogi o le agasala ua o latou faia faatasi ma lo latou taitai. Ia, la e taumulimuli ai lava le isi vaega i le taimi lenei. A leaga o atu i Tutuila. Ioe, faafetai. Momoli le faafetai i Salaia. ia aemaise foi o tatou tagata o lo o faapena ona galulue i le Star-Kist. A sole, e le o vaai atu lava sa fai si autou, ioe, pelega mapu ma si toeaina ma le vaega lena sa malaga atu i lenei vaiaso sa, ia, na lalau outou tagata ma au lea e talanoa atu. Ioe. Lalau, lalau tatou e leai so tatou aoga. Ia lena ua amatamea mai Tutuila. Le aisiga, le asamoga, ioe. A si toeaina o Tuilaepa ma le vaega, ia, ia te outou le paia ma le mamalu o Samoa o lo o galulue i le Star-Kist. Ioe. Ia alolofa ane i si toeaina. Ioe. Avane i ai se sukalaki. Ioe. Ia. Bifo i se kālā Amerika. Tau i ai lo latou taumafai atu, ia, e faailoa ia te outou le anoanoai o mea pepelo ma le tau faasesega e o toe fai. Leaga o fesootaiga faaneionapo Samoa, e le o toe, e le o toe i ai se mea o toe, toe lafi i lalo o se, o se laau. Ioe. Kupu nei, iloa nei. O le upu tautino lena. E kupu nei ia Papalii i totonu o Aukilani, Sekone, ua soo le lalolagi. Le aoga lena o fesootaiga faaneionapo. Le aoga lena. Ae fai mai le auga o aute ma le autu o le lauga faatamapaua ae le polago Samoa i le taeao liugalua lenei. Ua maua le augaoi. Ou te le toe talanoa i le toafitu na o latou tusia ia le tusi na mafua ai le mailei puaa a Papalii, Tavita le leoleo mamoe, na lafo ia i totonu o le NPF. Lea la ua maua mai ai, sole, e le leai e le tamaai puaa i vao mea ia e maua mai totonu i. E kasi se puaa i vao, sole tai pei se puaa i vao. Ioe. Ua manino le puaa i vao muamua lea na mapuna ai. Sole. O le puaa nifo mai Saina. Ioe, 10 miliona. Ua sau sau lenei Saina. Ioe. Tala lona gafa i se tasi o tinā Samoa, maua ai ona suli, a lea la tau sola le pogaua. Ua tele i ai faamatalaga. 10 miliona e le se tamai tupe. E sala ina tiga le paia ma le mamalu o Samoa togi lafoga i le taeao liugalua lenei mea ua tupu. Aua foi ua paso, ua fiu. E agai atu le NPF Samoa e se i gogo mai se $100, pe 500, pe 1000 foi i ni faalavelave ua tulai mai o ta tagata. Ae faafiufiu ma fetuliga'i solo e i latou sa totofi ma galulue i totonu o le Faalapotopotoga a le NPF le ta A le e moa'i, sole lei e le, e le kiki mea ia. Sau le saiga, ioe, e le i pelikomaiga mai fafo. E foliga mai le saiga e ulavale ma ana mea ua fai. E tele mea sau e le i pelikomaiga, e le i faamamaina, tulou le faafofoga a Samoa leaga lea ou te talanoa i le faamaite a le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva i le taua o mailei puaa. Ioe. O le a la le mea lea ua tupu? Ua manino le toafitu na tusia le tusi, liki nai tua ma tele ai le faaletonu, ae o lea ua aoga i i le mailei lea sa tatao. E le i vale le tofiga na tofia ai e lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, le Susuga i le Papalii Panoa Tavita Moala, avea ma Taitaifono o le Komiti Faafoe o le NPF, e le i vale. E le i vale le tofiga na toe filifili ai le Afioga ia Lemalu le Tama Suafa, lea ua avea ma pule o le NPF. Tasi lava le vaega o le manulauti, se i tau fufulu, ioe, se i tau vacuum le palapala, le pefu ma le anoanoai o mea o lo o i totonu o le NPF ma isi Matagaluega ma isi Faalapotopotoga Tumaoti a le ta Malo. E le itiiti. A le pefu lea ua sau. Ua le gata ua manino ai le anoanoai o nonogatupe sa le tatau e le pulega a le NPF ma le sa avea ma CEO o le NPF ona ioe i ai ma talia se i see atu i se ioega a luga atu i le Taitaifono o le Komiti Faafoe ma le Komiti Filifilia. A o lea na tapole lava e tama ia i lalo. Ua tulai mai le mataupu ua aafia ai ma le loia. Ae o ia foi sa tofia ma filifilia e Tuilaepa, le sa avea ma Komesina o Faiga Palota a le ta atunuu. Sole, tamaitiiti lea le 10% o Matthew. Ioe, le tama o Mataio. Ioe, o le uso o Mareko. Ai le ula o le ah. 230 ma ona tupu le nonogatupe a se tasi o taitai leoleo o le ta atunuu. Ah. Ae sa i kolosi ai i totonu Mataio ma le 10%. Saini faamalosi le suafa o le e lagolagoina le nonogatupe o la e malaga i fafo. O lea la ua muamua alu i tua le tupe. Ae le i saini le guarantor. E matautia faiga a le augaoi. Le mafia Samoa. O le faatonuga ai. O le tuumumusu ai. Na mafua ai i latou ua tofia ma filifilia i totonu o le NPF, faatino ae le mea lea, faatino ae le mea lea. Ioe. Ave i tua le mea lea. Faatonuga ai. Le taua lea o le mailei. Lea ua amata vaaia ma molimauina i fofoga mamata o Samoa potopoto ma papalu, le toatele o le augaoi ma le aufaumea, pei ona ou pese ai i le uluai mafutaga o fesootaiga faaneionapo, pei ona ou taua Samoa ai. E matautia le mea o lo o upu. E le tasi a Tulasi. O le upu tautino o le ta polokalame, e aafia ai Tuilaepa. Ma o i latou nei e tatau ona aumai i totonu, e le tatau ona toe omiomia faaniuaaleale tulaga o mataupu ogaoga faapenei. Ua tatau i le faigamalo na ta filifilia i le aso lenei le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, faamalosi le Tulafono. O gau ai i outou lima le 2/3. Tiai ese le va tagata ma le va nonofo, ma soia le omiomia faaniuaaleale mataupu ogaoga faapenei, leaga o le aafiaga, tamaoaiga o le atunuu, o tupe ai? Tupe a Samoa potopoto. Ioe. Ua tatau ona se i mai totonu Tuilaepa, se i mai totonu Siliepa o le sa avea ma Minisita o Tupe, se i mai totonu le atalii o Tuilaepa o le sa CEO o tupe, lea na avea ma Taitaifono. Toe aumai i totonu Pauli lea sa tofia ma filifilia, avea ma Pule Sili o le NPF ma i latou uma e aafia. Fai si tele o afe, a miliona. Taape le pule sauā a tagata sa o latou faia. O i latou uma o lo o i ai i le taimi lenei i totonu o le Matagaluega ma le Faalapotopotoga a le NPF, e fai si toatele. A lea ua na ona tuu atu lava o le isi amio papalii ina ua maua le isi tamaitai i tulaga e pei ona i ai le mailei puaa, faamavae lava, manao lava e togi lava le faamavaega i le aso na faamavae ai ma uma ai. Matagaluega femalagaaiga a le atunuu. Lau Afioga i le Taitaifono, aemaise foi o Pulega a le NPF ma lau Afioga i le Minisita, fai le amiotonu, ua tatau ona i ai uma lava tusi taofi o i latou uma nei e taatitia ia aua aumai o latou tusi folau. E le tatau ona tuu le avanoa e toe sosola ese ai puaa aivao nei mai totonu o le lio o mailei e pei ona faataoto. Ioe. E alu alu foi tatou amio sue atu a sole lele ua i totonu o Aotearoa, lale ua i Ausetalia, o lale ua i Amerika Samoa, pai ma lafai, o i latou na o latou tagovale i le faatinoina o tofiga ma galuega na totofi ai i latou. O le matua toatele lava. O le matuai toatele o le augaoi, lea o lo o i totonu o le ta atunuu ma Matagaluega i galuega fai a le ta Malo. Matua toatele. Na ou tuualaga Samoa e i tulaga e ao i ni toa o lo o i totonu, ia, o le Faletupe o Atinae le ta atunuu. Omai i luma, talanoa tai pei o Papalii. O le UTOS, omai i luma, se i talanoa mai pei o Papalii. Le tama mai Fogaa e toa, ona o le tofiga ma le valaauina. Omai i luma. Ae ua manino foi i lenei vaiaso tulaga e pei ona aumai ai le faamatalaga a le Minisita o Tupe o le ta atunuu, le Afioga ia Lautimuia, a, leai se mea o le a lote ai fua le aufaigaluega e toafitu nei. Why? Aisea? Aisea? Conflict of interest? E i ai se sootaga ma nisi? Leaga o le mataupu na tuu mai i lau Afioga i le Minisita o Tupe ma lau Afioga Leatinuu e le Palemia ma le Kapeneta. O e foia le faafitauli, o lau lua galuega fai lena. Suesue sailiili. Lea la ua aumai le sailiiliga ma le suesuega. Leai ma se mea sese na faia e le Papalii i Panoa. Leai se mea sese. E tatau la ona toe ave Papalii i totonu e faasaofai i lona tofiga na filifilia ai. Manu a e le i toatele le au sosolaese. E ao ona toe faafoi Papalii i le vave e vave ai i lona nofoa ina ia matuai pue mau. Ioe. Ma tatao ai pea le mailei lea i totonu. Ne i mea ane ua sosola puaa aivao i tua mai o le faalapotopotoga. O tupe ai? O tupe a Samoa. E ala la ona ou tapisa i le mataupu Samoa. Upu tautino. O lou olaga galue i totonu o le ta atunuu, fai lau NPF. O lou faanaunautaiga sa i ai se i ou litaea i le atunuu nei na ou alu loa lea i Samoa tala lau NPF. E le itiiti tausaga na galue ai Papalii amo nei i lo ta atunuu. Totogi le NPF o la e i ai i le taimi lenei. E le itiiti. Ioe. O lenei la ua ou tapena atu o le a ou alu atu loa. Se aumai tua si au faaputuga. Pe tālā lou sao, pe sene lou sao. I nei tausaga e tele, e le itiiti lo ta sao Samoa ai i le atinaeina o lo ta atunuu, le NPF a le ta atunuu. Ioe. Lea la ua alu atu lenei saiga le tepia. Ae ua ota fiu ta te alu i Samoa e taumafai se nonogatupe se i faatino ai nisi o atinae. Sole, o le a ma le a ma le a ma le a ma le a. Alu i fea? Momoe i fea? Alu i gauta, alu i gatai, ua laki Samoa ai. E le o toe faatutua ni faleese tulou lau faafofoga i matafaga o Samoa. Ae se manu o i ina e fetulinai ai oe ma au. E le auola le mafaufau, le augaoi le aufaumea, lea sa galulue i totonu o Matagaluega a lo ta Malo, aemaise kamupani tumaoti a le atunuu. Pei o le NPF. Ioe. Le aotelega lea. O le agaga o le faafetai ma le faamalo i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Le faigamalo na e filifilia ma e totofi, faatulai mai. Omai se i tau kilini lelei, faamama lelei le anoanoai o mea ua tutupu i le ta atunuu. E le lava i se 5 tausaga o se nofoaiga. O le upu tautino lea Samoa. Faafetai ua tatao le mailei i le NPF. A lea ua manino le tapuaiga a Samoa. E le na pau lea. E fai si tele o le lisi o i latou. Matautia. Fai si tele o le ola le mafaufau, amioga fufua i le gaoi sa o latou faia e tagata i totonu o le Faalapotopotoga o Faaputugatupe o le Soifua Manuia o Tagata le NPF. Le a la outou faafofoga lea ua ou valaau ni toa o lo o i totonu o le UTOS. Le Unit Trust Organization of Samoa. Faletupe o Atinae. O la i ai koa. Aua tou te fefefe. Ioe. O ifo i alauli a le Malietoa, avatu se mailei. Tatao. Ioe. Alii, e le na o puaa vao e maua i i le mailei lea. Ioe. E maua ai foi ma puaa vaelua. Le au gaoi ma le au faumea. Tatao mailei nei. Manaomia ni toa o le taeao lenei. Molimoli ai le agaga o le faamalo, le faafetai i lau Afioga i le Minisita o Galuega, a Faatoaga ma Faiga Faiva. Le faigamalo o le aso nei i Afioga i Minisita. Ioe. Faafetai la outou galuega fai. Ua le gata o lea ua amata faasoasoaina tulaga o mailei e pei ona agalelei atu ai atunuu i fafo, ia se i tapue ai puaa nifo, puaa nifo, puaa vao, ia, o puaa tagata, vaefa, vaelua, po o le a lava, i totonu o nuu ma afioaga, i tualaoa ma tuamaota. A lea e foliga mai o le aoga foi i le taulaga. Ioe. Ia tulaga e pei ona i ai le faamaite lenei, momoli ai le faamalo. Ai tulaga e pei ona i ai le aoaotetele Samoa e. O le taualuga o galuega fai i lenei vaiaso sa, o lena ua manino lau tapuaiga. Ua manino foi le silasila a le atunuu i le anoanoai o mea ua tutupu, sa tutupu, ma mea o lo o folifoli mai o le a tutupu, ae o le a matuai to timuga, ma o le a matua tutupu i le folauga ma le asaga o lo o i ai le soifuaga faifaipea o oe ma Papalii le Tamapaua ae le Pualago. O lo o sologa lelei le faigamalo o le aso lenei. O lo o manino pea le tuumumusu o le tapuaiga a Pulotu ia Papalii. O i latou sa faapena ona amata ona selilia i o latou lagona ma o latou faatuatuaga i le Vaega Faaupufai, faafetai i le tofa a nisi o itumalo i tupu ma tamalii failauga. Ae o le tuumumusu a faletua ma tausiga molitai i faipule nei. Aua. Ioe, aua. Aua tou te laga i le maa. Faataunuu ma faatili ma faatino mea na totofi ai outou e. e o matou tagata. Aua tou te sue mea i le tofiga ma le valaauina. E le o lena le filifiliga na filifili ai outou e nuu ma afioaga o itumalo i le paia ma le mamalu o Samoa. Na filifili outou, avea outou ma auauna ia Samoa ma ona tagata. Afai la o na e te alu e te sue mea i totonu o le Malo ma le Faigamalo i le aso lenei, sulumau lou ie. Sulumau lou ie. Ioe. Nonoa lelei lou ie. Ioe. E i ai le taimi e te agi ai. O lau agiga lava lena, e te toe pulou lava i lou lava ie. Ina ua e meʻi ese, ina ua e momoe ese mai le laina na tusi ai aao ma le tapuaiga a Samoa ma ona tagata, e te momoe ai. Ioe. O le tuumusu lena a Papalii le Tama Paua ae le Polago e molimoli atu ai le agaga o le faamalo ma le faafetai, ia, i lau tapuaiga Samoa lou atunuu pele. Aumaia laia outou finagalo avatu lou loto. Tapena faatasi i taua, oe ma au, aua le Sapati o muamua mai i le Aso Paia o le Atua, i lo outou soifua folau ma lou ola. Tatou te tutū faatasi mo tatou momoli ai lapalapa o Malo. Foi le viiga i le Tama o i le lagi. Ia faagaganaina le lauga a Tama Sa o le Talalelei i faletui o le galuega paia a le Atua i nuu ma afioaga. Ia utupupuina outou fofoga aua le upu folafola i le finagalo paia o le Atua. Ia faamausaliina ai le talitonuga o so o se Samoa ma so o se tagata Kerisiano i le Atua o Sapaota. Tatalo a Papalii i le Tama Paua ae le Polago, faamanuia maia oe lou Tama i le lagi. I le tapuaiga a si ou atunuu e pele i lou faatauvaa, mai lava i mauga tetele se o le seia oo ifo i se upito itiiti o le autinifu. Le tapuaiga i fanua, Aotearoa, Ausetalia, le atunuu tele o Meleke ma so o se tafa o le kelope, atumotu o le Pasefika e oo lava ia Tutuila ma Manua. Ia i ai lou manuia lou tama e, liligi mai au faamanuiaga i o matou luga. Faafetai i lou au aiga, faafetai tele i outou finagalo tusitusia. Faafetai o lea ua matau atu i nisi ua faatasi mai e pei ona i ai ia le susuga ia Tolu Manave, faafetai le mafuta mai, ia aemaise foi ia Vaialimu Fatupaito, faafetai le mafuta mai, Sam Tioni, faafetai, Chris, faafetai, aemaise foi si ou tuafafine ia Marieta, faafetai le mafuta mai. Tauala i galuega, ia aemaise foi le susuga ia Tavita. Talau Uluilelata, faafetai le mafuta mai, ia aemaise foi ia le susuga ia Vaitimu Fatupaito. Faafetai, faafetai tele i outou finagalo faaalia ma tusitusia outou atu ae i le ta polokalame faamolemole tufa. Se matua tatou fuli e tufa le tatou polokalame ia logo i logo a. Logo faatutuila i itu e fa o le kelope. Aua lava le tufono o le tuualaga, momoli le mau i so outou finagalo faaalia ma se faatauvaa o Papalii ma le tuumumusu o Pulotu. Faamanuia le Atua o Sapaota ia te outou uma. Ia, ola la outou auauna. Ia, e Papalii lenei fio i vaa taula ma lua le tama paua ae le polago. Faafetai, faafetai tele. Ta feiloai i lena vaiaso. Ae mai le taimi nei Samoa, ia se i faitau Tusi Paia. Ia, tapena aua le Aso Paia o le Atua, lele o lo o muamua mai i le folauga ma le asaga. Soifua, mana le tapuaiga, mana le faafogafogaaga, ona o Iesu. Amene. Amene.